Myen hpyen gumshem dap ni shamu shamawt ai lam matut manoi naw galaw nga ai sha n-ga, makau grup yin de laknak kaba hkrup mara gap shadam bang ai lam ni mung dingyang galaw nga ai majaw, ginra masha ni hkrit tsang let nga ai lam chye lu ai. October 14 ya jahpawt hkying 3 aten daram hta KIA masat 9 dap ba, masat 44 dap dung ginra, Namsheng bum kaw nga ai, Myen hpyen gumshem dap ni bum san bum maga laknak kaba gap bang ai lam nga ai re hpe chye lu ai. October 13 ya shana, hkying 9 aten daram hta mung, Danai Lidu lam, Jahtu Sup kaw nna Pyithu Sit hpyen dap ni kawn, Chawng Sung maga 79 mm ngu maram lu ai laknak kaba lahkawng lang gap bang ai lam nga nna, dai shana, hkying 8 aten daram hta mung KIA masat 9 dap ba, masat 44 dap dung ginra, Namshem bum kaw nga ai Myen hpyen gumshem dap ni, makau grup yin de laknak kaba hkrup mara gap bang ai lam nga ai hte, hkying 9 manit 30 aten daram kaw nna gaw, Lainawng Hkaku maga Mada bum kaw nna Myen hpyen gumshem dap ni mung, Lawa Ba grup yin de laknak kaji kaba gap bang ai lam nga ai re hpe chye lu ai. Mungmyit Zinli ga Kachin Sub-State KIA masat 6 dap ba, masat 36 dap dung, Munggu Hpawng Seng ginra hta mung, Myen hpyen gumshem dap hte MNDAA ni gasat gala matut manoi naw byin nga nna, Myen hpyen gumshem dap ni mare kata de laknak kaba hkrup mara gap bang ai majaw, mung masha ni hkra hkala hkrum ai lam ni, hprawng yen ra ai lam ni nga ai re. October 14 ya jahpawt, hkying 8 aten daram hta, Bangdawng bum mayan kaw MNDAA hte Myen hpyen gumshem dap ni gasat gala byin ai lam chye lu ai.